Puta ki pari mesmo. N sta dexa kel mensaji li pamodi kel mensaji li pode ser kontra mi, mas muitas pessoas ta benefisia sobri kela. Como é ki é possível nu ta odja un presidenti da república ta karega kel bandera ku símbolo di tasa mundial? Ami N kre fla kabuverdianu. Kuantu mudjeris ki José Maria Neve dja faze kalku dja ma kel kel jogu la ta paga-l deta ku mudjeris? Kumé ki é pusível na mundu ki nu sta vive? Di otu ladu, N kre txoma povu kabuverdianu atenson, José Maria Neve i Ulisses. kel sinblu di kopa internasional, mundial, ki nhos riprizenta na kanpu, kuantu mudjeris ki nhos konkista? Kuantu mudjeris ki nhos pui na nhos ladu? Klaru, kel-la é kuza ki ningen ka ta fala. Ami N pode ser matadu manhan, mas N kre txoma-u atenson, N ta pergunta-u, kel un sinblu di kel tasa mundial ki José Maria Neves subi na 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 kanpu di Cabo Verde djuntu ku Ulisses, kuantu mudjeris ke konkista? Kuantu mudjeris ki ta ba ser pagu pa deta kos? Mo Kel-la é kuza ki nu debe ba studa-l divagar, sen prubléma. Sen prubléma, pamodi kel-la ta ben diskubridu tudu. Pamodi anos nu sabe ma nos isforsu ma pulítikus ta toma. Agora, majina, majina, ami N ta fala ku bo sobri kel-la. Kel un sinblu di tasa mundial ki Zé Maria Neve karega la na stadu, djuntu ku Olísio. Kuantu mudjeris afrikanu ki es konkista? Kuantu mudjeris afrikanus ki ta ba ser pagu pa deta kos? Hee, kel-la é kuza ki nu debe ba para. Nu debe observa divagar pa nu persebe kel-la. Zé Maria Neve, Ami é imigranti. N sabe i N ta djuda nho intende u mal ki nhu sta faze pa kabésa di nho. Sénpri nhu sunha, sénpri nhu ser kel pesoa ki ta toma sonhus ki nho mésmu nhu sabe ma é sonhu di un país. Imigrantis kabuverdianus, imigrantis kabuverdianus é ka un imigranti normal, é un imigranti intilijenti adimiradu na tudu país du mundu. Zé Maria Neve, kel un sinblu di tasa ki nhu karega na stadu pa nhu mostra mundu kuantu mudjeris ki dja nhu pensa na paga pa nhu deta ku el di noti. Zé Maria Neve, Klaru, kel-la é kuza ki txeu pesoas ta ben kontra mi. Má N krê pergunta nho, kel un sinblu ki nhu karega na stadu pa nhu mostra tasa mundial di kel kopa ki sta ben kontese la. Kuantu mudjer ki nhu konkista? Kuantu mudjer ki sta ba ki sta ba ser pagu atraves di nos ki sta trabadja pa deta ku nhu? Kuantu mudjeris ki dja perde speransa pa seta mintira di nhu? Zé Maria Neve, Kel tasa ki nhu karega, kel sinblu ki nhu karega pa nhu mostra mundu ma izisti un tasa internasional, aliás mundial, ki sta en konpitison. José Maria Neves, Kuantu mudjer ki nhu faze sonhu dja ma nhu ta deta ku el? Kuantu mudjer ki sta ba ser pagu? Zé Maria Neve, kuantu mudjer ki sta ba ser pagu através di kes jogus kabuverdianu la pa ba deta ku nho? É gravi, kel ki N ta fala é gravi. Asi sinplimenti bu ba faze un análise. Kel-la ningen ka ta fala-l más. Ami N ta fala ku nhos kel-la pamodi N sabe ma N ba fundu di túnel N ben. Agora N ta pergunta-u, bu ka ten noson dakilu ki N ta fala oji? Kel un tasa Kel un tasa ki Zé Maria Neve karega, kel sinblu di kel tasa ki Zé Maria Neve karega la na kanpu, kuantu mudjeris ki sta ba ntrega ses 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 onestidadi a es Presidenti da Repúblika? Kuantu mudjeris ki sta ba deta ku José Maria Neves pamodi José Maria Neves é presidenti di un país maradu, di un país prezu, di un país maltratadu, di un país skravatizadu. José Maria Neves, N kre pergunta nho, Ki live li N kre manda pa nho Kuantu mudjeris ki sta ba deta ku nho Zé Maria Neves Kuantu mudjeris ki sta ba deta ku nho Pamodi jugadoris kabuverdianus sa ta juga Jugadoris kabuverdianu sta realiza ses sonhu Kuantu mudjeris ki dja faze kalku Kuantu mudjeris ki sta ba paga Kuantu mudjeris ki sta ba benefisia na esforsus kabuverdianu? Zé Maria Neves, Ami é kabuverdianu. Ami N pode ser, N pode ser asasinadu manhan, mas ami é ser humanu. Ami N ten nha liberdadi, ami N sabe kuse ki N ta fala. Zé Maria Neves, Kel un tasa Sinblu di kel tasa ki labanta na kanpu en nomi di kabuverdianu, djuntu ku primeru-ministru kabuverdianu, kuantu milhons di eru, kuantu pursentaji ki nhos faze kalku na toma? Kuantu pursentaji? É normal, é normal, mas a verdade tem que ser dito. Não importa Paulo Pedro Manel, não importa quem que se bem contra mim, mas se chama atenção, quanto milhões de euro que eu fazer cálculo na investe na kes prostituta que tá dormir com nho por dia. Claro, tudo esforços cabo-verdianos Anho nhu ta benefisia. Ami N ka sa fala dakilu ki N ten duvida. Ami N konxe strutura, N konxe a sistema, N konxe, N sabe kuse ki imigrason. Ami imigranti, N sabe isforsu di imigranti. N sabe kuse ki imigrantis ta faze pa Kabu Verdi. Tudu isforsus kabuverdianus, tudu isforsus imigranti, nhos ten 50 pur sentu. Nhos sa toma, nhos mesmu nhos sa toma 50 pur sentu di sforsus imigrantis kabuverdianu é kanalizadu sobri nhos bandidaji, é kanalizadu sobri nhos kriminalidadi, é kanalizadu pa ba difende nhos. Agora, mi N ta pergunta, é ka fásil, mas ami oji N tive kel xansi di fala sobri kela. Kel un, kel un sinblu, kel un sinblu di kel Kopa Mundial la, kuantu ki José Maria Neves dja faze kalku, ma el ta ba entrega kes prostituta pa durmi ku el. Kel-la é kel parti ki é más difísil di algen obi kel-la. José Maria Neves, nha mensaji É gratuitu. A kustu ta ben sobri mi. Ma N ten serteza dakilu ki nu sta invisti oji. José Maria Neves, Izisti país ki ta invisti na projetu i na sonhu. Mas anho komu Presidenti da Repúblika, nu sta la ta spera pa nhu lukra di sonhus kabuverdianu. Kabuverdianus é povu ki ta fala i ki ta mostra. Kabuverdianu é povu ki ta bai gera sen é mandadu. Kabuverdianu é povu ki ta luta pa se sonhu. Kabuverdianu é povu ki ta faze pamodi izisti amor. Zé Maria Neto, anho komu Presidenti da Repúblika. Nhu ka ta xinti vergonha? Nhu ka ta xinti vergonha pa esforsus kabuverdianus? Pa nhu representa kabuverdianus na lugar eradu di maneras ki nhu sta representa? Senhor José Maria Neves, N kre dexa uma mensajen li pa nu ka fika ku dúvida. Anho é ka ómi ki ta invisti, anho é ómi ki sta la ta spera isforsus kabuverdianu. Nhu ba, nhu ba kanpu futibol, nhu faze tudu pur tudu, pamodi dja nhu faze prujetu di nhu. Nhu ten serteza ma tudu isforsu ki kabuverdianus ta faze, ma nhu ten 50 pur sentu. Nhu ten 50 por sentu di tudu isforsu jugadoris kabuverdianu. Tudu ki isforsu kava, tudu ki tudu isforsu kabuverdianu fazi, anho nhu ten 50 por sentu. Kel-la é kel parti más tristi di partis afrikanus. E nhu ka fazi kalku dja. Invisti nada, rekupera tudu. Fazi nada. buska tudu. N ten serteza dakilu ki N sta fala. N sta fala dakilu ki mi N faze. N sta fala dakilu ki mi N mostra. Kabuverdianus, jugadoris kabuverdianus, jugadoris kabuverdianus, 50 pur sentu di nhos isforsu é kanalizadu pa bandidus kabuverdianu. Nhos pode djuga, nhos pode ganha, nhos pode ganha Kopa du Mundu, nhos pode sta na na lugar más valorizadu du mundu. 50 pur sentu di nhos esforsu é kanalizadu pa kes grandis bandidus ki sta governanu. Kel-la é verdadi. Txeu pesoas ka ta obi kel-la. Txeu pesoas ta disvaloriza kel-la. Txeu pesoas ten medu fala kel-la. Mas ami komu afrikanu, komu kabuverdianu, N sta li pa N txoma-u atenson pamodi ami N sabe kuse ki N ta fala, N sabe kuse ki sta en koza. N sta txoma-u atenson pa N fla-u, tudu kabuverdianu sta konsentradu na karega bandera kabuverdianu. Ate país internasional sta xinti orgulhu kabuverdianu. Rezultadu di tudu isu sta kanalizadu pa grandis bandidus kabuverdianu. Kes pesoas ki ka trabadja, kes pesoas sta la ta spera-u pa bu faze pa es toma. Kel-la, kel-la é kel ki bo nunka bu ka ta sunha ma bu debe tive un koraji pa fala kel-la. Imigrantis kabuverdianu é más ki seleson kabuverdianu. Imigrantis kabuverdianu ten un statutu maior ki jugadoris kabuverdianu. Jugadoris kabuverdianu pode juga tudu dia, mas es ka ta atinji nível di statutu di imigrantis kabuverdianu. Zé Maria Neves ta faze trosa imigrantis kabuverdianu. Tudu isforsu di di imigrantis kabuverdianu é kanalizadu pa bandidus kabuverdianu. Nton, kel-la É kel parti ki bo nunka bu obi. É kel parti vaziu ki kabuverdianus ten ki ka ta prenxidu. Anos nu debe parse, nu debe txoma atenson. Nes mumentu, kabuverdianu oji é konxedu internasionalmenti di ses isforsu. Ma ses isforsu, 50 pur sentu ta bai pa bandidus kabuverdianu ki sta la ta rabata-nu nos isforsu. Silesons kabuverdianu pode djuga mo kes ta djuga, mas es ka ta atinji objetivu, sonhus ou prujetu ou puder ki imigrantis kabuverdianu ten. Abo komu jugador kabuverdianu, ok, obi kuse ki N ta fla-u, bo komu jugador kabuverdianu, mesmu ki ser bon du mundu, Ma senpri bu foi dipende, senpri bu foi dipendidu di sforsus imigrantis kabuverdianu. Kualker imigrantis kabuverdianu, kualker jugadoris kabuverdianus, oras ku ba prokura ses storia, ses sforsu, ses luta, ses sonhu sta na imigrantis kabuverdianu. Ok, abo komu jugador kabuverdianu, Kualker jugador kabuverdianu ki sta na kanpu, ses rais, ses sforsu, ses maior patrosinador é imigranti. Mas nu ta odja Presidenti da Repúblika, nu ta odja Primeru-Ministru ta karega bandera o es ta karega sinblu di un kopa, di un tasa ki es es ka ta invisti. Nen Presidenti da Repúblika, nen Primeru-Ministru ka ta sunha na invisti na Kopa Mundial. Ki ta invisti na Kopa Mundial é kabuverdianu ki sta fora di Kabu Verdi. Maiorias jugadoris kabuverdianu, ses pai, ses irmon, ses amigu, ses patrosinador ta vive fora di Kabu Verdi. Kel é un realidadi ki ningen ka ta fala. Bu pode ba bai na kanpu la na San Flipi, bu pergunta kada un jugadoris, ses patrosinadoris, ses pai, ses maioris amigu e ta vive fora di Kabu Verdi. Mas abo komu afrikanu, abo komu kabuverdianu, bu ta sunha ma tudu projetu di jugadoris kabuverdianu é sonhu di un Presidenti da Repúblika, un sonhu di un Primeru-Ministru. Para bu obi kuse ki N sta fla-u, ninhun jugadoris ki sta juga na Kabu Verdi é ka patrosinadu pa Kabu Verdi. Ninhun jugadoris ki ta juga na Kabu Verdi Es ka ten apoiu Cabo Verde. Es ten apoius imigrantis, familiaris imigrantis, patrosinadu pa propis imigrantis afrikanus ki sta patrosinas. É ka governu. É ka pesoas ki nunka imigra. É ka pesoas ki sta la ta uzas. Jugadoris kabuverdianu, tudu ses pais, tudu ses mai, tudu ses amigu, tudu ses patrosinadoris ta vive fora di Kabu Verdi. Mas tudu ses rezultadu é kanalizadu pa grandis bandidus di Kabu Verdi. Kela, nunka bu obi algen ta fala kela. Nunka bu faze un análise dakilu ki sta en koza. Bai bu a pergunta kada un jugadoris kabuverdianu ki sta juga na Kabu Verdi, es ka ta dipende di ajuda di Kabu Verdi. É imigrantis, ses pais é imigranti, ses maiores patrosinadoris sta fora di Kabu Verdi. Ma bu ten medu fala kela. Bu ten medu pa algen falau di kela. Pamodi óras ki uma pesoa sta fala-u kel-la, abo é bandidu, bo é kriminozu, bo é un obstákulu. Ba odja, bu manxe bu sta ta karega bandera di Kabu Verdi. Mas óras ki bu odja kes jugadoris ki sta ta djuga na Kabu Verdi, ses patrosinason, ses familiaris, tudu é imigranti. Tudu imigranti para bu obi, ba pergunta tudu jugadoris, tudu patrosinason é ka di Kabu Verdi, é di imigrason. Nu ten kel statutu la ki ta fladu valorizason, ma nos é nos é disvalorizadu na mesma, pamodi nu ten kes grandis bandidus koruptus ki sta la ta rabata-nu Agu la na nasenti pa es disvia pa ses kanpu, pa ses orta, pa es barega ses planta, ki ta fala ses mudjer, ses fidju, ses ses familia, tudu. Kela bobu ka ta obi algen ta fala kela mas. N sabi ma bo bu ta odjan konfuzu, N sabi ma bo bu ta odjan komu pesoa dodu, mas pamodi bu ka ta konsigi obi mas algen ta fala sobri kela? Ba ripara, maiores sonhos di kabuverdianu e odja Kabu Verdi ta valorizadu na otu país. Mas investigason, aliás, investimentu di tudu kela ka ten nada a ver ku governu. É imigrantis ki sta fora ki sta invisti na se fidju. Maioria jugadoris ki sta juga na Kabu Verdi ki staba na kampu onti, ses maioris patrosinason ta ben di stranjeru. Ses pais, ses amigu, ses ses kolega, ses irmons ki sta fora di Kabu Verdi ki sta patrosinas. Kela Bu ka ta obi algen ta fala mas. Bu ten medu obi kela. Mas é verdadi. Di kada un jugadoris ki staba na kampu, oras ku ba studa ses storia o ku ba studa ses motivu di sta na kampu, bu ta persebi ma tudu ta ben di fora, ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Kel é kel parti ki bu ka kre obi. Pamodi? Pa pa bu obi kela bu firi mas mas kondenan mandan pa prezon pamodi mi é un dodu mi é mi é un otáriu ki sta li mas bu ten medu obi kel verdadi la kual kual pesoa ki ta ben pa redi sosial pa ben fala sobri kela ningen mas Ningen más, pamodi mundu sta priparadu pa ilimina kes pesoa ki ta fala sima mi. Ami dja N ben sórti. Dipôs ki N ben, es pripara pa es ka ben, pa ningen ka ben más. Kuidadu pa bu fidju tanbê ka ser inuladu. Pamodi? Se prokura kel kaminhu ki mi sta nel, el ta anuladu rápidu, pamodi bu ka tene kondisons mesmu di bu difende mesmu bu fidju, pamodi bu fidju pode sunha faze kel kaminhu ki N sta faze li, el ta tradu na kaminhu i bu ka ten undi bai, pamodi sistema sta pripara pa kila. Mi oji N tive kel sorti di ben di txomau atenson, di flau, di txomau, flau, obi kuse ki N sta flau, pamodi bu ka ta obi ningen ta fala kila mas, bu ka ta obi ninhun afrikanu ta fala di Di bandidaji ki sta na Afrika mas pamodi sistema sta ben kontrola kela. Ami dja N tivi kel xansi di txomau atenson, mas abo bu ten ki ta odja na bu kabesa di ki parti, di ki ladu, kuse ki bu sta faze, kuse ki bu kre oferese o mundu, pamodi kel ki bu kre oferese o mundu, kel ki bo mesmu bu kre oferese mundu, kila tudu nos nu sabe. É bu medu, é bu inkapasidadi, é bai frenti di pesoas inpurtanti bu fla si no mi é más fraku. Kila tudu no nu sabe. Ma nunka bu ka tivi koraji, nunka bu ka ta ben ten koraji pa bu fla si, oi ami é forti. Oras ki bu fla ma bo é forti, es ta mandau tantas pesoas pa ba luta kontra bo pa bu provas ma bo é forti. Nton kel-la ka ta kontise más. Pesoas sima mi ka ta parse más. Kes pesoas sima mi li ka ta parse más. Más pesoas disvaloriza-m, más sistéma fika normal. Pamodi bo bu ta faze párti di disvalorizason. Más bu bu disvaloriza-m, más es ta kontenti. Ok? Más es ta kontenti. Ami N ka sta fala ku nhos pamodi N kre nau. N sa xinti kela ma nha obrigason é informa-u dakilu ki é rialidadi. Alvês nu ta fla si, Ah, nos nu é imigranti. Ah, nu sta fala más. Ah, bu sai di Kabu Verdi bu kre faze kel parti la. Nau. Si N ka saía di Kabu Verdi mi éra si. N ben pa stranjeru mi é si. Non inporta Palu Pedru Manel. U inporta-u é ki bo bu persebe Si alguma koisa ki mi N ta fala sa ta benefisiau, presta kuse ki N sa flau. Anos é ser umanu, nu ten skerda nu ten direita. Abo bu kre sta senpri na direita poi direita bu ta benefisia. Skerda é pa invisti, algun dia bu bai pa ladu di skerda pa bu bai invisti pa bu fla si nau N ten ki ta paga pamodi skerda izisti. Nau, bu kre sta senpri di ladu direita, po direita é so pa bu ganha. Direita é só pa benefísia. Bu ka konxe sufrimentu, bu ka konxe, bu ka konxe verdadi, bu ka enfrenta verdadi. A verdadi ten kustu, a mintira bu ta oferesedu voluntariamenti, pamodi é mintira. Kuandu bu sta di ladu di mintira, tudu algen ta apoiau, tudu algen ta djudau, tudu algen ta odjau komu bunitu, pamodi ladu di verdadi. Bu ka ta dadu nada, bu ten ki ta paga, bu ten ki ta invisti, bu ten ki sakrafisia, bu ten ki ta perde, bu ten ki ta fla si non sta li, N kre invisti. Ladu di verdadi é más difísil. Ladu da mintira, bu pode ten karu, bu pode ten barku, bu pode ten bu vida normal, bu pode nen ka trabadja, bu ta pagadu tudu pamodi ladu di mintira é gratuitu. Tudu ki é ladu di mintira é gratuitu, bu ta vive un vida boa. Bu ta vive un vida boa, pamodi ladu di mintira nen trabadju bu ka prisiza. Si bu sta di ladu di mintira, ate pesoas ki ta kondena-u ta oferese-u gratuitamenti ses esforsu. Quando bu sta di ladu di mintira. Nton é kel-la ki é nos prubléma oji. Skodje mintira Yo tene, yo tene, yo tene un, te un vensimentu garantidu. Skodje ladu di mintira, bu ta oferesedu gratuitamenti. Ma si uma koisa ki bu ten ki ta poi na bu kabesa, a verdadi ten kustu. A verdadi é ka tudu algen ki ta bai la. Pa bu bati na porton da verdadi, bu ten ki ta presia bu kabesa. Ken ki bu é? Kuse ki bu faze? Ate, ate 20 anu atras bu ten ki ta analiza antis di ki bu bati na kel porton da verdadi. Pamodi es ta buska el tudu. Es ta buska el tudu. Nton a diferensa ki mi ten entri bo ki sta kondena-m i bo ki sta odja-m komu duenti, nos diferensa é txeu, pamodi abo nunka bu ka tene kondisons di bati na porton da verdadi. Pamodi logu ku bati na porton da verdadi, es ta ba buska-u 20 anu atras bu merda ki bu faze. Nton, antis di bu bati na porton da verdadi, prokura sabe kel 20 anu atras si bu ka faze nada di merda. Bu bati na porton da verdadi é ka fásil nau, é prisizu bu sabe. A 20 anu atras bu ka faze nen merda, pon es ta ba buskau el. Es ta ba buskau el. I txeu pesoas ta fla si, ah, bu sta ta fala, bu sta fala, bu sta fala. Pripara. Prokura nha statutu primeru. Prokura sabe ken ki mi primeru. Pamodi ami N sta si N sta ta bati na porton da verdadi, porton di levau ti bu kaza. E pamodi N sabe, N ten serteza, ma es ta ba prokura nha storia 20 anu atras. I si es atxa algu, si es ta traze pa frenti. I antis ki bu bati na porton da verdadi, Privini, pamodi porton da verdadi ten kustu. Si bu bati na porton da mintira, da kriminalidadi, tudu algen ta proteje-u, tudu algen ta djuda-u, tudu algen ta fla-u si, Nau, el é boa pesoa. A porton da verdadi, ningen ka sta ba djuda-u, ningen ka ta fla-u si, Nau, N kre difende-u, pamodi tudu algen ten medu da verdadi. Nu para nu pensa nu oja kuzê ki nu sta konta. Pamodi mi é kel António Tavares Gomes ki ben pa redi sosial, N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, si bu para bu pensa kuzê ki N kre, si bu para bu pensa kuzê ki sen koza, si bu para bu pensa kuzê ki mi N tene, bo mésmu bu ta xinti medu. Atenson, kuidadu, pamodi alvês bu pode mata até bu kabésa. Nu tene pesoas ta mata se kabésa, nu tene pesoas ta mata algen. Pamodi es ka sta kustumadu ku verdadi. Verdadi ten kustu, verdadi é muitu pizadu, verdadi é ka tudu algen ki ta sustental, verdadi ka ta sta na terenu di, di falsu, verdadi ten algus ki bo, bu ten ki ta xinti medu. Pamodi verdadi ten kustu. Bu ten ki ta sabe kuse ku sta nel. Kuandu bu kre sta na terenu da mintira, tudu algen ta apoiau. Kuandu bo bu kre sta na terenu undi ki bo bu ta benefisia 50 pur sentu da kriminalidadi, tudu algen ta apoiau. O prublema é oras ki bu sta na terenu ki bo bu ten ki ta invisti 90 pur sentu pa bu sta la. Kela ki prublema. Bo bu ten medu, bu ten medu sta na kel terenu ki mi oji N sta. Bu ten medu, bu ta manda-m boka, bu ta fla-m duenti, bu ta txoma-m di tudu, bu ta bu ka sta kustumadu sta na kel terenu ki mi sta li. Bu ka sta kustumadu. Pamodi oji ora ki bu bin, N ta manda boka kes pesoa la. Bu ta pergunta, mo la sta dodu. O problema é o dia ki bu pensa na manda boka sima mi, pa bu percebe kuse ki N ten. Ki raiz ki ta obriga-m fala kela? Bo ta manda boka sima bu kre. Bo pode txoma-m di dodu, bu pode txoma-m di duenti, bu pode faze kel ki bu kre, ma ten uma koza ki bu ten ki ta poi na bu kabesa, ma antis di ki bu txiga la, antis di ki bu ser, Antis di ki bu invisti, bu ten ki ta ten suguransa di kilu ku sta faze. Para bu pensa, oia kuse ki N sta fla-u. N sta txoma-u atenson pamodi bu pode manda boka. Manda boka é fásil, konsiderason é fásil, disrespeito é fásil, julga é fásil. O prubléma é responde as perguntas. Splika ken ki bo é, pamodi bo. É difísil. É difísil. Ami é kel imigranti. N ta txoma atenson várias vez. Ami N ten un distinu pa N kunpri. Ma ten uma koisa ki mi N faze antis di N kunpri nha distinu. N invisti na ken ki mi é. N sabe ken ki mi é. U pode luta tudu pur tudu pa bu luta kontra mi. Ma ten uma koisa ki ta txoma atenson. Pamodi ku sta invisti na luta kontra mi? Bu ka ten mural. Bu ka tene kondisons di parse pa fla N sta ta luta kontra bo. Bo mesmu bo ki é kontra mi, bu ten medu fla si, Nau, mi é kontra bo. Bu ta finji. Bo ka kontra mi, nau. Bo é kontra bu kabesa. N ta manda boka, ma bu ten medu fla ma N ta manda boka. N ta koba ma bu ten medu fla ma es ta prende-m publikamenti. Bu ten medu fla si, Nau, pesoa, bo bu ta prendedu. Bu ka tene kel kondisons di fla ma mi N ta prendedu. Pamodi? Bu ka invisti, bu ka nada. Bo é uma pesoa ki sta li so ta observa. Bo é uma pesoa ki sta li so ta obi. Bo bu ka invisti, bo ka, bo ka nada. Bu ka nada. Bu ka nada. É prisizu bu sabe puzison ku sta nel. Pamodi tudu nos é livri. Nu fala, nu mostra. Até nu pode entra dentru di un karu, nu anda, algen fla si, bu sta na grandi Jeeps. Ta dipende di ken ki bo é. Ok? Ta dipende di ken ki bo é. N ta odjau na grandi Jeeps. N ta odjau ku vida boa. N ta odjau ku karu, N ta odjau ku barku, N ta odjau ku avion. N ta perguntau. Será ki bo bu ten avion? Bu kunpra-l. Bu ten barku? Bu kunpra-l. Bu ten prédiu? Bu kunpra-l. Bu ten kel statutu la? Bu studa. Bu konxe, bu sabe. N ta pergunta-u, agora nu para di kel-la, nu bai pa raís. Kuzê ki é raís di un barku? Kuzê ki é raís di un avion? Kuzê ki é raís di un prédiu? Kuzê ki é raís di bu dinheru na banku? Bu ten el? Nton nu para, nu presia, nu odja, nu organiza. Pamodi kel-la é kel kuza ki nu sta ta luta pa N txoma-u atenson, pa N fla-u si, ami é ser umanu, ami é imigranti. N ka ben Europa so trabadja na obra, nau. N ben Europa faze-u kel bu parti ki staba vaziu. N ben prinxi-u kel parti di bo ki staba vaziu, ki pô-u ten medu ate di bu mai prinxiba kel parti la. Si bu mai i bu pai prinxiba kel parti vaziu ki bu ten la, bo mésmu bu ta mataba bu mai, bu ta mataba bu pai. N ta ja.